Adorang somarsaur hita dohot hata nidibata jimbulu mahita martangiang. Dame nidibata na sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Huria na hinalongan itu hatta di bagasan Yesus Kristus di jepe hita maringana di tikion asni rohani di batama nasai madongan hita sudena. Donga sa persiaon hata ni debata naga betul jamita di tikion tersurat do di Jeremia 22 ayat sada sa rodi sia. Songonom madidok. Boti hata di Jehovah tua maho tu bagas ni raja sia Juda jala hatahom ma di si hataon. Dohonom ma tangihom ma hata ni Jehovah ali raja ni Juda na hudul di atas habangsa ni si Daud. Ho dohot akan aposom dohot nani raja ammu akan abongot tuaka harbanganon. Buti hata ni Jehovah raduti hamu ma uhum dohot hati goran. Jala pelu hamu mana tarsamu ni siat tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu manang mabai gugu tu halak dagang. Tuna tading dilapin dohot tuna mabalu. Jala unang durucok kamu mudar nasa marpipot di ingananon. Ai molo diraduti hamu hata odeng saya dongdo masuk tupitu-pitu ni bagasar raja akan namar habangsa di habangsa ni si Daud. Akan namar si hudul di hureta dohot di huda nang ibana nang akan posona dohot nani rajaanna. Alai mulu so ditangiho kamu akka hataon nunga pola maruari autu diriku ninna Jehovah ikon gabi halongonan bagason. Ai songonod do hata ni Jehovah tarengot tu bagas ni raja sia Juda gilea dohon yadiau ale pusu ni Libanon ikko gabi halongonan doho bahenokku gabi huta akka naso marpangisi. Jala au padiriho do pako akka jolma pangago mangaloho ganu mardongan senjata nasida mana bahau ares akka na pinilikmu jala manipalhon tu bagasan api. Jala torok bang sumamulus ya labung ni hutawon jala didok be ganup tudonganna buasa tuk songoni bahenon ni Jehovah tu hutawon nasai bulun jadi dohonon nasida ma ala na tinadikon nasida pada tu Jehovah debata nasidai jala marsoba tuaka debata sileban huhut mangului nasida. Ido sahakna. Donga saha persiaon pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati. Omma sada slogan himbauan sian pamaretata di masa ni pandemi COVID-19 sian waengon. Asa sudi masyarakat dipakai be maskerna. Ala grafik ni na terpapar COVID-19 sia dan menurut DP. Syalani rekod sudi masyarakat peduli menerapkan protokol kesehatan, salah satunya memakai masker. Demi melindungi diri sendiri, orang yang kita kasihi, dan yang berada di sekitar kita. Asa holang sian penularan COVID-19 sia. Mulutuis di protokol kesehatan ini, buido gabe fatal akibatnya. Membahayakan diri sendiri. Jala gai malapetaka nang tuhalak na asing. Alani i marhite slogani dipaingot jala dilubahud dot di masyarakat asa peduli memakai masker songon sada sian penerapan protokol kesehatan COVID-19 sia. Donga sah persiaon diturpuk jami taupe jupak kita do si paingot doho luba-luba ni debata. Disur debata do si Jeremia madapat raja ni Juda tu bagasna. Manang tu istana ni rajai. Jala inti ni si paingot doho luba-lubai ima asa mangaraduti uhum dohot hati goran di tonga-tonga ni bangso na ginonggomanna. Mulodang uludo gay mara sitagamonna.
Di pamerengan ni debata, daktik kosbe uhum dohot hati gorani di padalan nasida. Torop siat tonga-tonga ni bangsoi na merasa tertindas. Adong pemerasan hak. Adong nasodengkat dilayani. Malah mendapatkan perlakuan kasar. Ima tuaka halak dagang manang orang asing. Songoni nang tuaka na tading dilapin. Manang aka yatim piatu. Dohot tuaka na bebelu. Jok do nasida dang diat turehon. Gabe sengsara ma pakilalan nasida. Jala pelaksanaan ni uhumipe, jok dudak sitong. Omma nasomal liguari, hukum tumpul ke atas, tetapi tajam ke bawah. Lapatanna, molo tuakka nagugu manang parhuaso, manang parhepeng, ati pemarsala, buido tumpul hukumi. Alai sibalikna, tuakka nagale, napugus, ati peso marsala, budu pitor tajom uhumi menjerat, bahkan adung diba nasahat tu naguan hosa. Ido napi nengok ni si Jeremia di bagasa turpukon. So natabigin aking dia tului didok songonon. Lalu hamu mana tarsamuni siat tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu manang mabahi gugu tu halak dagang. Tu natading dilapin. Do tu namabelu. Jala unang durucuk kamu mudar nasomar pipot di ingananon. Alasasi tonga tanggung jawab ni akka raja manang panggunggomi do mangudihon akka rayakna. Lumubi akka nagale, napugus, asa sonang jala sejahtera nguduna. Unang gabi sebalikna menindas manang marlomo-lomo. Dumutusi dilehod do pilihat tu raja ni Juda, na jepak kita di bagasa tupukon, molo olu nasida mangaraduti hata ni debata. Tentu berlanjut ma akka raja na biar mida debata songos si Daud. Jala tatapon nasida manang akan adenggam musesya debata. Dohok disaluhut nagi nonggoman ni rajai. Ido naking na idokna di ayat opati. Saya dong do masuk tupit-tupitu ni bagasa raja akan amar habangsa di habangsa ni si Daud. Akan amar si hudul di hureta dohot di huda. Nang ibana nang akan aposona dohot nani rajaanna. Imana tidak opat nakaning. Sebaliknya, molo so ditangi raja yak kasih paingot dohot lubba-lubba na pinasaha ni si Jeremia. Didok, nunga pola marwari au tu diriku ninna Jahoba. Ikon gabi halongonan bagason. So nagui tidak di ayat 5. Lapatanna, hona uhum manang toru-toru ni debatama nasida. Rupa kono ni debatama istana kebanggaan ni rajai. Bebe songon halongonan manang songon huta na sumber pengisi mahutai. Atik pedi partudus debatado haulion ni bagas ni raja sia Juda na adong di Jerusalem ditikii. Tu haulion ni dulu gileat dohok pucu ni Libanon. Alai molo Jepang do pangaradu tiod di hata ni debata. Rimas ni debata nama jalon nasida. Parau ni debata ma jolma pangago. Tabaunna jalur pakonon nama bagas manang istana ni harajau Juda. Natarbayan sian akahu ares pilihan. Dungi patipal honon nama itu api. Laos kehancuranima nagabi saksi tuaka bangso. Nama mulus sian labung ni hutai. Terberita manasida songor raja naso mangaraduti uhum dohot hati goran ni debata. Atik pesa di udana sida parsobau tu debata. Alai yang go dipraktekna nunga marakut debata di benda sida. Ima marhite na papel uhum dohot hati goran na siad debata. Ala naso ului muba akka raja ni Juda. Nakpe pinengot ni akka panurirang termasuk Jeremia. Sau do di pamasa debata uhum netu nasida. Terbuang jala tertindas do rajai dohok deba sian bangsa itu Babel. Donga sa porsiaon nuaing dia ma nasinunggulan ni turpukot tu hita di pertiket tasonari.
Di tengah-tengah ning ulut tahun, jok-jok depe terbegi adong na berperilaku holan memikirhon kesenangan na sendiri, keuntungan na sendiri. Bebedang tikkos diula uhum dohot hati gorani. Lumobi mulo taparrohahon taringot tu hati goran manang hasitongan di masa ni pandemi COVID-19 sion. Adong dope terbegi merhiti akka media halak na memakai kesempatan na buat untung sagudang-gudangna HP torop halak na hapusohan. Disi diboto rikok ni oksigen tu akka pasien na terpapar COVID-19 sia disangahon na dibado menimbun tabung oksigen gabe langka ma Jepang di pasaran. Mulorong pe Jepang akka tabung oksigen tabba ma harga ni tabungi sian nasomal. Songonido nang sebelumna masker, hand sanitizer, dohot obat-obat tertentu sangat do langka tari di pasaran. Sude ala ni ula-ula ni akka spekulan nanaing meraup untung na gudang. Ay mulununga langka di pasaran, totu nakok maargana. Gudang ma masyarakat na dirugikan, lumobi akka nasutuk si bahenonna, HP barangi sangat dibutuhkan. Akka parange na songoni, tudoson tu perampokan hak doi. Jala termasuk doi tu akka pangalaho, naso mangaradoti hati goran nasihat Tuhani. Donga saha persyaon, diakka na tuis mangaradoti hati goran ni Tuhani, dipaingot trupukodo, unang sanga masa rimas ni debata. Dihalaputi mama nangihon, jala mangulahon akka lomo ni rohani Tuhani. Ainang ulut taupe dada ala ni dirita, tung ala asin ni rohani Tuhani sabingdo. Dibaheni bebisi paingot, doh luba-luba do nang namasa diturpukon di ngulutta sinuai. Tarlumobi tuaka pangonggomi manang pemimpin. Manang dia kana punya posisi lahu mengendalikan sada-sada tanggung jawab manang na di kantor pei, di perusahaan, doh dia kaulawan na meragami. Tapak kema tanggung jawab na pinasaha ni Tuhani doh denggan. Taraduti ma uhum dot hati goran nasihat Tuhani. Unang ma ala na pogus, manang ala nga swadong sitagamun utung, gabi di pamangal maol, manang di paling-liling rupaning urusan na. Ape, holan ropar hepeng, pitor di halaputi. Sipata, holan hitungan menit do, nasidung urusan na. Ima ala adom utung, sitagamun nasyani. Donga sa porsyaon, di paingot turpukon, ganup halak naso ulo mangaradoti hatani debata, nasa mamakke huasona lahu manidus, manang marlomo-lomo tuak kahalak nagale, doho na pugus, holal lahu menguntungkan diri na sendiri, dan mauhum tuhatay. Atau manang lebat, meragam cara na bui pakyaw ni Tuhani, lahu menegor, bahkan manguhum. Ia soi, di ari suguti, tunggu ni debataro akka pertanggung jawaban tabi. Alai sebaliknya, dihalomohon jala di perbagai debatado hatuaon. Manang ngulu na berbahagia, tuak kahalak nasai totong tangi mangaraduti uhum dohot hati goran. Di Matius 5 onom didok, martua mana mawas malemi di hati goran, ai sibabusuro donasida. Dungi musai di poda 20 sada didok, manang ise na mangaraduti hati goran dohot habasaun, dapotan hanguluan hati goran dohot hamulion ibana. Atong mulo songoni, tapasangak matuhani, daulau mauhum dohot hasit tonganna. Amen.